Yn y fideo yma, nawn ni ystyried gwerthoedd arbennig ar gyfer sin, cos a tan. Nawr cofiwch ffordd gyflym o gofio ystyr sin, cos a tan ydy meddwl am y gair soc a toa. Mae sin yn golygu opposite yn Saesneg, cyferbyn yn Gymraeg rhannu hypotenuse. Ystyr cos ydy agos rhannu hypotenuse, a mae tan yn golygu opposite neu cyferbyn rhannu fo agos. Nawr, fel arfer pan ni'n cyfrifo sin, cos neu tan unrhyw ongl, dyn ni'n defnyddio cyfrifiannell. Enghraifft, mae sin 52 yn 0.788 ac yn y blaen. Ond mae yna rei ongla, enghraifft 30 gradd, lle mae gwerth sin, cos a tan yn rif neis. Enghraifft, mae sin 30 yn hanner. Nawr, ar y sgrin yn awr, mae'r holl werthoedd arbennig ydych chi angen bod yn ymwybodol ohonynt. Ddod ni nôl at ein o munud. A mae hein yn dod o'r ddau driongl yma, dyn ni weld ar y papur yn fan hyn. Nawr, y triongl cyntaf ydy triongl ongl sgwar, lle mae'r uchder yn 1 uned a mae'r sail yn 1 uned. Wel, os felly, mae triongl yma'n driongl isosgeles, a gan fod yr uchder yn hafal i'r sail, mae'r ongl yma yn gorfod bod yn hafal i'r ongl yma. Ac y fwy na hynny, dyn ni'n gallu gweithio allan maint yr ongl yma. Os di hon yn ongl sgwar, 90 gradd, yna mae hwn yn gorfod bod yn 45 gradd, a hwn hefyd yn 45 gradd. A hefyd efo theorem Pythagoras, byddwn ni weithio allan hyd yr hypotenuse yn hyn. Sgwario 1 i gael 1, sgwario'r 1 arall hefyd i gael 1. Dyn ni eisiau ffeindio'r hypotenuse, felly adio hein i gael 2, ac felly gwerth neu hyd yr hypotenuse ydy ail isradd 2. Na i adael hwnna fel swrd, na i ddim newid o'i ddegolyn. Ac felly, os na i ganolbwyntio ar y ongl 45 gradd yma yn y top, ac os na i labelu'r triongl efo'r geiriau cyferbyn agos a hypotenuse, felly yr sail yn fan hyn sydd gyferbyn yr ongl 45 gradd. Mae'r ochr sydd gyferbyn yr ongl sgwar o hyd yn hypotenuse. Ac mae'r un sydd ar ôl yn agos at yr ongl, felly dyn ni'n alw fo'n agos. Ac felly, defnyddio diffiniadau sin, cos a tan fan, a canolbwyntio ar y ongl yma, byddai weithio allan beth yw sin 45, cos 45, a hefyd tan 45. Oherwydd defnyddio'r triongl yma, mae gen i fi sin 45 sydd yn cyferbyn dros hypotenuse, cyferbyn 1 rhannu hypotenuse, ail isradd 2. Mae gen i fi cos 45 sydd yn agos rhannu hypotenuse, felly 1 eto rhannu fo hypotenuse, ail isradd 2. A mae gen i fi tan 45 sydd yn cyferbyn rhannu fo agos, cyferbyn yn 1 rhannu fo agos sydd yn 1. Wel, mae 1 rhannu fo 1, jyst yn mynd i reid 1 iddo fi, felly symleiddio hwnna tan 45 gradd ydy 1. Ac felly, dyn ni'n gweld yn y tabl o werthoedd arbennig o ble mae'r gwerthoedd ar gyfer y ongl 45 gradd yn deillio. Nawr, ar gyfer 30 gradd a 60 gradd, dyn ni angen edrych ar y ail driongl yma fan hyn. A mae hwn yn driongl arbennig lle mae hyd yr hypotenuse 2 uned yn ddwbl hyd yr uchder 1 uned. Nawr eto, efo theorem Pythagoras, fydde weithio allan hyd y sail. Roedd os na i sgwario'r hypotenuse i gael 4, sgwario'r uchder, un 1. Tro hyn, dwi eisiau ffeindio hyd y sail, dwi'n gwybod y hypotenuse, felly tynnu fan hyn i adael 3, ac ail isradd i orffan, mae hyd y sail yn mynd i fod yn ail isradd 3 uned. Eto, na i ddim newid yn ddegolyn, neu adael fel swrd. Nawr, beth am yr ongla? Wel, os na i ganolbwyntio ar y ongl yma fan hyn, os na i alw hwn yn theta, yna labelyg triongl, mae'n gwneud hyn yn goch, mae gen i fi yr ochr gyferbyn yr ongl dwi eisiau ffeindio. Mae'r hypotenuse o hyd gyferbyn yr ongl sgwar, a wedyn yr un sydd ar ôl ydy'r agos. Os na i ganolbwyntio dydyn ni ar yr rhifau neis fan hyn 1 a 2, agos a hypotenuse. Agos a hypotenuse ydy cos, felly cos yr ongl ydy agos rhannu hypotenuse. Dwi'n gwybod fod yr agos yn 1, a fod y hypotenuse yn 2. Felly yr ongl theta ydy dad wneud cos o hanner, ac yn defnyddio cyfrifiannell, os dwi'n dad wneud cos o'r ffracsiwn 1 dros 2, i gael ongl 60 gradd. Felly theta ydy 60 gradd. Ac felly y triongl yma, mae'r ongl yma'n 60 gradd,
Ac felly mae rhaid i'r ongl yma yn y gwylod fod yn 30 gradd. A felly rwan, fel nes i weithio allan sin cos y tan 45 gradd o blaen, fe dy weithio allan sin cos y tan 60 gradd a 30 gradd. Nawr, canolbwyntio ar y 60 gradd yn gyntaf, dwi wedi defnyddio theta, sef y 60 gradd, i labelu'r triongl yma. Fe dy weithio allan cos, neu well i gychwyn efo sin, wneud yn llawn gywir, sin 60 gradd, cos 60 gradd, a tan 60 gradd. Nawr eto, yn ystyried beth yw ystyr sin, cyferbyn dros hypotenuse, felly cyferbyn ail isradd 3 dros yr hypotenuse 2, dyna mi werth ar gyfer sin 60. A gyfer cos 60, dwi'n gwneud agos dros hypotenuse, felly 1 rhannu 2. Mae cos 60 gradd felly yn ffracsiwn neis, hanner. A tan 60 gradd ydy cyferbyn dros agos, felly ail isradd 3 rhannu fo 1. Wel, di rhannu fo 1 ddim yn cael y llawer effaith, felly oedd ei symleiddio hwnna. Tan 60 gradd ydy ail isradd 3. Ac yna, os dwi'n ystyried yr ongl 30 gradd, sydd yn y gwylod fan hyn, os na i labelu yr un triongl o'n yn ystyried y 30 gradd, na i ddefnyddio lliw gwahanol gwyrdd, mae'r uchder gyferbyn y 30 gradd, eto yr hypotenuse sydd gyferbyn yr ongl sgwar, a'r un sydd ar ôl ydy agos. Ac felly fydda i weithio allan rwan, sin, cos a tan yr ongl 30 gradd. Nawr eto, yn ôl y diffiniadau, sin ydy cyferbyn dros hypotenuse, yn ôl y rei gwyrdd yn fan hyn, cyferbyn yn 1, hypotenuse yn 2, felly sin 30 gradd yn hanner. Cos ydy agos dros hypotenuse, felly agos yn wyrdd yn fan hyn yn ail isradd 3, yr hypotenuse yn wyrdd yn 2, felly cos 30 yn ail isradd 3 dros 2, ac i orffan tan 30 gradd, wel, yn defnyddio'r ei gwyn, efo cyferbyn dros agos, mae gennym fi 1 dros ail isradd 3. Ac felly, hefo'r ddau driongl yma, felly dyn ni'n gallu ffeindio darganfod beth yw gwerthoedd sin cos a tan ar gyfer yr ongla 30 gradd, 45 gradd a hefyd 60 gradd. Ac felly, os awn ni nôl i'r tabl nath ni weld gynt, dyn ni'n gweld rwan, dyn ni wedi dangos yn union o ble ddaeth yr holl gwerthoedd yn y tabl yma drwy ystyried y triongla gynt. Nawr, fydda i ddefnyddio'r tabl yma i wneud rhai problemau trigonometreg heb ddefnyddio cyfrifiannell. Enghraifft, ystyriwch y triongl ongl sgwar yn fan hyn, mae gen i ongl 30 gradd, hypotenuse 26 cm a dwi eisiau ffeindio hyd uchder y triongl sy'n cael ei alw'n x fan hyn. Nawr, y labelu'r triongl, mae'r ochr x gyferbyn yr ongl 30 gradd. Mae'r ochr 26 cm gyferbyn yr ongl sgwar, felly mae'n hypotenuse. A mae'r un sydd ar ôl yn cael y labelu'n agos. Nawr, gael fi eisiau ffeindio'r cyferbyn ac yn gwybod yr hypotenuse, y gymhareb i ddefnyddio yn y cwestiwn yma ydy cymhareb sin. Sin unrhyw ongl ydy cyferbyn rhannu hypotenuse. Rhaid y gwerthoedd i fewn yn fan hyn, yr ongl ydy 30 gradd, y cyferbyn ydy x, a'r hypotenuse ydy 26 gradd. Nawr, edrych yn ôl ar y tabl, mae sin 30 gradd yn werth arbennig, dyn ni'n gweld fod o'n hanner. Ac felly, nôl yn fan hyn, sin 30 yn hanner, ac felly hanner ydy x dros 26. Wel, lluosi bob ochr o 26, mae rai fod 26 lluosi fo hanner ydy x. X felly ydy hanner 26, ac felly heb gyfrifiannell, dwi wedi gallu gweithio allan fod hyd x yn 13 cm. Nawr, ceisiwch chi nawr geisio rhai cwestiynau sydd ar y sgrin. Defnyddiwch y tabl a nid cyfrifiannell i weithio allan y pethau sydd ar goll yn y triongl yma. Unwaith ydych chi wedi cael cyfle feddwl amdan hyn, gewch chi wedyn farcio'ch gwaith gan ddefnyddio'r atebion cywir sydd yn nawr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg.
Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar at Mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.